Tatal, chaya khere tajak naibai, bandi mano subrayong nasler jago. Tei, shoy khere ta mano ke bo hamjago. Kungchuk mung phai ke, lachi mung bo phayo. Tamo ke, koinene ke tong ke siyan kereng ungo. Borok kaham rok ni, to mung se, borok no lama funugo. Tamo ke, borok hame rok ni, to mung bejua ke, borok no sokmoro. Rangri rok ni jora hamya fruo, mung sa chukya. Tamo ke, soy ke tong ma thina ni yak ni fiogo. Borok kaham rok ni, to mung se, borok no lama ke pleng klayo. Tamo ke, borok hame rok ni samung ke, borok ni samung bai no bai krubui kalayo.